Tihamu kadongan jumpa musai di acara Palaboroha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Ia renungan sadarion dibuat dosian buku renungan wasiat dohot judul Baga-baga na panguluho kita. Nama rojahan sian hatani debata di pesalmen 110 sia ayat 40 sia sahat 56. Dohot pangodol hononna sian pesalmen 110 sia ayat 50 songonoma didok disi. Say odo sabam ni rohaku di pardangolakon ay baga-baga mido panguluhonau. Sude do hita jolma hea mangadopi parukilon. Alai dang sude jolma na mangadopi parukilon ni marujung di bagasan parsorion. Jolma boy do hehe sian parukilon ala majalopoda dohot pangapulion na denggan dohot na togu. Balik sa tahe pada dohot poda nalipe imana patubuhon parukilon dohot dangol ne baru naso hasudaan. Par pesalmen totong do marpakiri motu debata. Ditiki parukilon na diingot ibana do padan ni debata laho mangalehon parnguluan. Natape akajolma dilabung na jojot mangasta ibana ala ni haporsyaon nang pinili nai. Ima totong satia tu pangajarion holong ni roha ni debata. Holong ni debata ima dihanguluho ni bana di pardalanan ni ngoluna. Ahape juk ni rohana na niadopanna par pesalmenon totong do satia tu pangajarion ni debata na denggan na sitong jala nauli. Dangolo ibana lilu. Totong do makorhon dalan na mabuan tu hadameon na manotong di bagasan holong ni debata. Murado di na mangalehon poda. Alai lau mangulahoni tung macay mauldo. Hita be marboha baheno do jala tajalo do dihahurangan jala dihagaleon ni hajul mauta. Ubay ni do ikom mana do hita ditiki majalo badan sian halak. Alai debata tung adul do marasing. Puaso ni holong jala pangaramotion na masa do sude partikian jala di sude inganan. Molonunga di padato debata ikot do ulahononna hatoranganomma nagabe hagogoni haporsyauta haporsuhon ningulu na tadalani marhite padan na siya debata dang nalaw pamateho kitai dakya ditinggalhon debata hita ido padan na. Amen. Songonima hatani debata dihita sadarion unang lupa da like subscribe jala bagi hot tuak kadongan ay marhite na songonido hita dohot mangurupi ulaw marbarita nauli rap dohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama mauliate debata mga ramoti hita horas. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.